se saidi meeting etano lakini mtu ware ngani tutandete kumia no mago moto andete gukora kibasiko no kwende siku kerengaki county government ntwagamba nero yaro siriyitaya amache babekire gona ndibate gukora ibintu binde igo kwa niaba ya management ye chiro ya kamati ye chiro n'abantu bamiruka natabirenga gucyakira mambya echogegenderere abanyaye bikeri echogonja akora tu abantu basangirite kibesa lakini basangirire buye igo bakanya tutaratangaza lakini mwana watanga service yaringa gucyakira mambya echogegendera gusangirirwa ase chiro ya miruka na ndengo saba abantu batu aromorembe echire tu aromorembe kana bangina bagochombare bakabagotu baoni bintu buya nande bairana buya egero morembo borro inere tu twachortu muna management tware ndo morembe obase chiro igo muna management ye chiro ya miruka nabo twakwana iga mangana iyo igo mambye chogegendere mbia mono Tengoro kunyaudinya usiku ruwe chiro ya miruka Nyamira County as representative ye county ya bantu bali bakubata challenges yonda itoko teba egente kamoiga twatebire chire gendere kiagira twaletire gasara guteneni kibesa kitu cya kuru out account bone yanyolero butaka because of miruka kibesa cya miruka chiwenete chikoli chyokorega simiruka na nitugite tokwarwa magendero miruka tumago saba tokwarwa marengendero kibesa chikuru ziko teri boronge na kibesa kiri cyeto chiko cyukuruga na chigoira na chikorosye chire miruka ebintu birito kwani berozigwe egere togendere totebenga miruka nkoendere akera to kana nga kibesa cyo gutebororo nga kibesa chikorwa chigo cyakora magendera miruka gose nga kibesa chikorwa chiwakana bakoriye gasuba Nyamira County yes ko bakuru miruka imaye goteba miruka tige choge miruka egendera as usual na ande toro musacho gutenenia with the reason si atotebye why and how njena kanire echiro mambia genderere as usual toagache chiro yeito erorekane omuntu tabwati shiringi bero mubuko to kwegwe nusi akero bwata 100,000 no sabayo 10,000 yokwegwe immediately echire nto tegete ekibeza chikorwa isiko chichoro chiribago choka abantu bali bakana chiro chisiko egere chire yagachu tenenetie twatenetie asenga kienke twanyore nga maene kibesa konyore county ziratomerwa goike county yatumira kibesa yama tokora magendera lyandoza otwatebete nga after few days back street chiremwe ne chipara chiri chigotebanga ga chitaguru none nyumba yane etagurwe egere enchirebe ororo egere na magendera rabe ikiara ntogotenie gasi tosalie account yeto tosalie chiro yeto emanye koru oregende isiko akara yagenda isiko twanyora intu bali twagaje tengi twanyora ikiara ninyagaje toro nimbate premises chingi ya mono abantu bamenye to bakongakana ngai bagocha ngai nguchi kanyora kibese icho injena akorire onatebanga miruka echo egenderere amangana abantu bande karakira inwe kana kore bieto miruka egenderere asamarita ngoro go Dominic Angweni Oyaro buno mokolio ebiasara miruka twaligere twanyore nga miruka nkolu story ebintu ebinge kibasanjire chiaso gate 400 chitoki tutagera korwa magacho miruka lakini twanyore abantu bagweta maega bakonya kupisana ne counting a chogotegende tote chogo chakara mambia echogegende una kawaida mochogionde bwensi pio koirwe kiara no tole maega yago kokwa na tole noni naba ne serikali ende yonsi ya Nyamira ere ya Nyamira County muntu ndi bwensi pio koire gwenda emukirwe getambokero tumanyo mochando kiabwate na miruka tiga miruka etenende kwa miruka